APHLC klembang bang nerkep leaders atum BJP along chingbedun. APHLC Youth Wing atum ahin pen pherangke amei kangnipon. PGR VGR alongle aputhak pherangke amei kangnipon. Dongmipi Senar arong Sarthe Singnar ahem sining recho chethok chijorpon. APHLC klembang bang nerkep leaders atum BJP along chingbedun. Lasonsi Arkoi niphai 16 arni 19 Dhansiri MAC constituency keparlo Daldali along APHLC pen BJP chingbedun. Bangso ahut Bikrom Tokbi japonsi Longsing Rongpi, Raja Hanse pen danglok bang nerkep leaders atum BJP along chingbedun. Lapen polling center 15 arat atum pen pini Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA bangkethom, EM Tilottama Hasnu lapen Team Karbi Anglong leaders atum angno BJP chepa-okdun tanglo pusi birta rimdunlong. Alanglitum APHLC pen che-osi BJP along kachingbedun nangkok alamthe lake APHLC along kedodun pen kesung loksi kachetongpon athe kaike apor tame tangka kacherung lok pensi party kache-ora pinak. CEM sir aphan nelitum ahin pen chorolo, nelitum aphan ning aklong pen nangketengpon thek apot lalo. Ilitum CEM sir kejapon mesen apotsi nelitum ta pini nangke-merge nangkoklo. APHLC along dobomlang pulote lake Karbi Anglong arat atum ke kangtingku atovar alongsi dopo lake. Pima pulote APHLC atum puver titik. BJP atumsi keduk angthim ke kangthur pusi pu mati di. BJP atum le keduk angthim ke kangthur kalilo. APHLC atumsi keduk angthim ke kangthurlo. Pima pulote mei meeting tin alongsi kerung kerek kedo. Rat atum duk kita chima lake. Rat atum ke lake dukvek pu kadi, amei meeting tin along arnivang kachirung cherek do pulo tangte. Lasi ilitum CEM sir ke aning angthin ta mesen, rat aphan, Karbi arat aphan, inglong aso arat aphan, ba Karbi Anglong arat aphan tame kachinghon do. Lapotsi APHLC pen che-o-ebomlo pulote ansose si kesung pen chetong nangpo pu pensi BJP along chingbedun nangkoklo pusi rat ameipi along lamthe chepaklangpon. Adunthu Daldali High School along ta school ahem kimi tame Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen ingpu pipon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. MP ইলেকশ্যনত APHLC বুলি এটা political party আছে, তেওঁলোকক ছাপোৰ্টাৰ্ছবিলাকে, তেওঁলোকৰ ছাপোৰ্টাৰবিলাকে আজি পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আৰু ভাৰতৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত টীম কাৰ্বি আংলঙত তেখেতসকলৰ আজি যোগদান কৰা হৈছে, বিজেপি দলৰ যোগদান কৰা হৈছে। গতিকে আজি সেই যোগদান কাৰ্যসূচী আছে। এনেধৰণৰ বেলেগ বেলেগৰ সমষ্টিত আপোনালোকে দেখা পাইছে, এমাহৰ ভিতৰতে চুচেং সমষ্টি প্ৰায় 2000কৈ অধিক পৰিয়ালে যোগদান কৰিছে। ইয়াৰ পিছত আমৰেং সমষ্টি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত তেওঁলোকৰ প্ৰায় 3000কৈ অধিক পৰিয়ালে যোগদান কৰিছে। ইয়াৰ পিছত আমাৰ লুমাজং কনষ্টিটুৱেঞ্চি প্ৰায় 3000কৈ অধিক পৰিয়াল যোগদান কৰিছে। আজি ইয়াত গোটেইখিনি মানুহে আহিব পৰা নাই, মানে আমি অলপ বেলেগ কাৰ্যসূচী থকাৰ কাৰণে, CM ইণ্টাৰেকশ্যনৰ কাৰ্যসূচী থকাৰ কাৰণে প্ৰায় মানুহবিলাকৰ অহা নাই। কিন্তু ইয়াত যিটো ইয়াত 3000 ইয়াত চেয়াৰ আছে, গোটেইখিনি চেয়াৰটো আপোনালোকৰ দেখা পাইছে, সেই গোটেইখিনি ভৰ্তি হৈছে। ইয়াত আজি টোটেল লিষ্ট দিয়া হৈছে 5000 APHLC দলে আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে আৰু বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই। ছাৰ, এই 26ৰ ইলেকশ্যনত কেন্দ্ৰ কৰি আজি এই জিলা বিজেপি প্ৰস্তুতি চলাইছে নেকি? নহয়, ইয়েতো আমাৰ যিবিলাকে আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলং বা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি সদায় ৱেলকাম আছোঁ, তেওঁলোকৰ আদৰণি আছোঁ। গতিকে তেওঁলোকে চৰকাৰৰ লগত থাকিব বিচাৰিছে বা আমাৰ দলত থাকিব বিচাৰিছে, তাৰ কাৰণে আমি আদৰণি কৰিছোঁ তেওঁলোকক। হ'ব। Aphan name kardom pipajirlo, lapen dais along kedo MLA, MP, EM, MAC, kadokave do-an aphan name ako puthot kardom pipajirlo lapen pini laso labangso amei along nangchetongdun kachinghon pai purun po purun lapen ilitum klemdam rapet kedo-an aphan sitame kadokave aphan ta puthot kardom pipajirthulo, kardom. Lalo pini labangso amei along neli pichek pensi lamthe ta meningjepo. Pi apotsi pini nelitum APHLC che-o pen pini BJP along akemerge nangkok. Lake APHLC atum keklem kedam ning kangsamse ajoksi pini nelitum adon suri arat ke che-osi pini BJP aparty Doctor Tuliram Ronghang keja mesen theklongsi nelitum achepe-ok dunlo. Lalo lapen nelitum isi pinpur anglo sitame kepajir do CEM sir aphan. Nelitum demand ateng ke lalo, neli isi isi pen pori ponpo. Kechengsi lake nelitum kedamtang former General Secretary akhai Martin Rongphar aphan Dhansiri constituency pen nominated MAC kipi ponji aphan nelitum dak jongpon do. Lapen puthot abangke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong border abangke cheraikom nangji. Lahai nelitum kejong do. Lapen lason do a-16 ta nelitum kejongpon do. Neli pori pon avedetpo. Lapen dak neli direct number 9 along pensi neli ako pori pon thupipo. The constructions of road from Matipung Forest Check Gate to Dhansiri, at the same time road condition from mains road to polling station number 155, Serlong 2, Sarihari PS, Khatkhati LP School, et cetera. And from Jones Control Road to near Chinthong Village, and also from Hemari Ronghang Village to Mensing Phangcho Village is need for the earth and to construct road from 8 Kilos Garden to Nanailung Dam, Dimasa Village. Lalo ladak abangke nelitum rat atum kesung abangke chechaklo, lasi puthot neli CEM sir aphan kachiningri abangke lalo. Monsing Timung arong lapen ha Dhansiri an mesen atovar kacheleng avar sena PS onte mesenji pusi neli CEM sir aphan kachiningri do. Lapen puthot abangke itum la Serlong John. Serlong John ta ko-an rat atum akesung dolo, lasi neli CEM sir aphan ako chiningri cholo, ladak tame tovar abangke mesen kacheleng tovar pipon asonte mesenji pusi nelitum Dhansiri arat pen kachiningri lapuson dolo. Lapen drinking water facilities should be met at their Chinthong Gaon is prayed for. Lalo, kejun alang sitame mesen nangkepiponji aphan nelitum sodak pen ako CEM sir aphan chiningri pon cholo. Ke job a-candidate do, lasi halabangso a-candidate atum aphan sakuri sitame nangpiponji aphan nelitum ahin pen kejongpon do. Lalo, lasi pini alam, pini amei thepi along abangke neli ningje dam-o-edetpo, lapen CEM sir aphan nelitum ahin pen chorolo, nelitum aphan ning aklong pen nangketeng pon thek apot. Lalo. Ilitum CEM sir kejapon mesen apotsi nelitum ta pini nangke-merge nangkoklo. APHLC along dobomlang pulote lake Karbi Anglong arat atum ke kangtingkuk atovar alongsi dopo lake. Pima pulote APHLC atum puver titik. BJP atumsi keduk angthim ke kangthur pusi pu mati di. BJP atum le keduk angthim ke kangthur kalilo. APHLC atumsi keduk angthim ke kangthurlo. Pima pulote amei meeting tin alongsi kerung kerek kedo. Rat atum duk detji ma lake. Rat atum ke lake dukvekpo kadi, amei meeting tin along arnivang kachirung cherek do pulo tangte. Lasi ilitum CEM sir ke aning angthin ta mesen, rat aphan, Karbi arat aphan, Inglongso arat aphan, ba Karbi Anglong arat aphan tame kachinghon do. Lason thekdamlo si pini sitame nelitum nangkemarjunlo. Lasi neli lamthe ningje avelo, neli lamthe lapu-an ningje pensi neli lamthe ri chenglo, kardom. APHLC Youth Wing atum ahin pen pherangke amei kangni pon. Lasonsi non kevangji Arkoi niphai 21 arni APHLC Foundation Day mate APHLC asong mahang kethek arni Phuloni Four Lane atovar akung along kepadopon along APHLC kekroi arat mate Inglong arat kachetongdunji aphan APHLC Youth Wing Sarsing Bey lapen ari sangho atum pen pherangke amei along pen thanpon. Tangte alanglitum alamthe pen le arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen nangtum pherangke aphan nangchoro parpiklo, nanglitum aphan nangchopha ateng pen pini kevang apot. Nangtum aphan jasemet pet pini nelitum pherangke atum aphan mate labangso press meet kehang athe ke lahenlo. Non kevangji Arkoi achiklo tarik 21, lake APHLC 7 Foundation Day mate ingdeng 7 APHLC amahang kethek arni. Lasi nelitum nangtum channel hoi pen Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan mate Inglong arat do-an aphan nelitum kechophapon lapen kachonripon alamthe kaningjeji aphansi nangtum aphan press meet nangchophaponlo. Kechophapon alamthe ke lapu henlo. Non kevangji Arkoi achiklo tarik 21 APHLC Foundation Day arni Karbi Anglong arat do-an, Inglong arat do-an, halabangso arni nangchetongdunpetji aphansi nelitum APHLC ahin pen nangtum aphan nangchophaponlo. Halabangso arni, labangso Foundation Day alir alon pen katalonji aphansi APHLC asong keja atum an klemdambomlo non. Adim lake Phuloni tovar akung amat National Highway mate ke four lane laso akung amat lo. Lasi ilitum politics alam chipupepin pen, dhorom alam chipupepin pen, thang ningso ninghi avepin pen, ilitum Inglong akhei do-an ke halabangso arni nangchetongdunpetji aphansi nelitum pen nangtum aphan nangchophaponlo. Labangso foundation arni ilitum isi angtong isivet pen, kengkam chiorapet pen, Karbi Anglong arat mate Inglong arat ajakong pirthe amonit atum athengno itum chepaklang nangji. Lasi nanglitum aphan halabangso arni nangchophaponlo. Nanglitum aning arlo thang kechak hik avepin pen nanglitum nangkedunji aphansi nelitum nangchonghong pronglo lapen nangtum aphan nangchophaponlo. Lapen kachonripon alamthe ke lapu henlo. Inglong akhei do-an, khei longri kejok van nangji pu kematha Inglong akhei an. Halabangso arni, jat asai le do sitame, idon pen inut anke nanglitum kevangvekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan chiningrilo. Athe ilitum chini, APHLC asong, labangso asong lake khei apharman si karjap, pi longri apharman si karjap. Inglong akhei atum aso su kaiketa rengver nangji, itum adet longri thirthip nangji pu aphan si karjap. Lasi inglong akhei pu methang aphan kachini atum an, ne inut tribal, ne inut a-Karbi, ne inut a-Dimasa, ne inut a-Garo, ne inut a-Kuki, ne inut a-Rengma pu inglong akhei, mate indigenous akhei an, khei barim an, nanglitum methang aphan khei barim pu kachini atum an inglong akhei an ke halabangso arni kevangvekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan kevangvekji aphansi choningri pon pedikrim. Athe ilitum akemang along lelelang, choro parpiklo, itum inglong akhei atum ningkan throksi angbong pini APHLC along ke-ongdung inglong arat atum nangkachetongdun. Ilitum kedamtang MP election result ilitum chetheklonglo. Lakh ni sose anbak non kenangdo-an. Nelitum chinidam peme ateng kan puro tangte. Lapen non labangso election a-result klangte pen non anke itum bat pik khangjanglo, nelitum chinilo. Lasi ilitum akemang adim an lelelang apotsi itum akemang kopitlo. Halake Hemprek mate Autonomous State arjidingklui pen inglong arat atum akar-i ason kepelongvekji aphansi APHLC asong pen pini arni ta arjap thiplo. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chijorsi keche aso atum aphan voter list pen amen kangthanji pen danglok, inglong akhei aphan kepachingthurji aphan pen danglok, ilitum akemang adim an lele chot non itum dolang. Itum angrup ke un-alo, non achak chotlo. Lasi itum arjidingklui pen asontin akemang ason do-an ta itum kepachunvekji aphan ke nelitum jongjong pen ke un-e. Nanglitum akerap lapen ilitum chelangpet pensi ning isipet iklaivet dosi ilitum ahemprek tame itum pelong unji. Press meet kan pilo puji nanglitum. Oh, APHLC asong japo pu abang ke nelitum chini pameme alangliphan ke. Muthe mentune mentune abang ke, abang ke bang la abang ke ahok. Theklonglong nelitum ta. Lapen hadak alangli soni alam chethan do di arpu alam. Isi abang ke Diphu LAC along kopi arpu bone alang chethanlo. Lapen inglong kira committee along alang finance secretary pusi alang chethan. Lasi alangli finance secretary vek pulote alangliphan appointment letter bi, halaso appointment letter alang chepaklang thekdet asonte mesen. Lapen nelitum kachini ateng pulote alangliphan lasi lahai arpu alangliphan pekpe. Athe alangliphan arpu pekmeme abangphu kali. Lake nelitum chini. Lapen alangli labangso press meet along APHLC asong aphan akoi kipi tekang ke lake kechokche thektik alam lo pusi nelitum ke ningje nangkokpo. Athema alangli akoi ni pi tekang lapulo, alangli sodetlo. Sodet ahut alangliphan langdamdedet. Poisa kadokave pidamdedet. Laso pen apotsi aning ke-oisi halaso tangka pidundedet pu aning ke-oisi alangli abang ke BJP along non kedunji abang chesik pusi nelitum arjulo. APHLC along pini lakh ni sose arat dolo. Hala lakh ni sose arat ke a-ok ring non det ma? Aphu sose det ma? Pini APHLC a-party pen ke un-an pensi rapdunlo. Adung na un-edet dun ke un-edetlo. Rapdun longledet adung dolo. Sitame ahokpet khei longri aphan kematha atum an ke pini arni anta keso ta methang methang chelangbomlo. Alanglitum methang tangka pensi chekhorcha bomlo, nelitum ta jakong do-an pensi cherapdunbomlo, seta alanglitum BJP along dunjui pu jason chethan he. Ta alangli keso det ahut langdundedet amatsi BJP along dunjuiji pu kematha abang ke lake pi aphanlo. Alang methang individual interest, alangliphan mane tangka poisa pilote alangli nohok ta chitivar dunji pu angthek ke hadak keklang katlo. Lasi nelitum APHLC arat ke tangka aphan kepathe kali, khei longri aphansi kepathe. Lasi lason arat atum pini arni anta arjap thik sitala. Non Doldoli along mass joining program do-ikbom ladak. APHLC along non Dhansiri along nelitum ta arjulong. Lapen nelitum ta birta chipilo nelitum Dhansiri along a-leader atum aphan. Alanglitum non BJP along kejoinji pu atum, nelitum aphan atumi dik inut amonit, nelitum mesen leader si nangthanlo. Non inut banghini atum kedunji pu atum ke, mane tangka ave ongsi nelitum chepaklangdun lang sar pusi nelitum aphan nangthan. Lasi tangka sika isi hini bak longdun loklo pulo tangte mo nelitum puthot APHLC alongsi nelitum dothuji. Sitame la MLA aphrang aphrang nelitum tangka ave onglo nelitum campaign aphan ta sar. Ahok alam bode neli nangthan ke. Lasi lason nelitum cheparjan nangkok pu sar. Neli amendment asonsi lo pote amendment pudetlo te pangthekdet pu mati di. Lasonsi nelitum abang birta longlo. Lapen isi abang ke Orunodoi nangthan lapji. APHLC along dover lote, neli alangtum BJP atum kether, lasonsi nelitum arjulonglo. Orunodoi atangka nangpipe. Orunodoi scheme nangtum nangthan lapji pu rong arat aphan kether pensi pini mei meeting kehang puta nelitum klardak alam arjulong. Lasi nelitum aphrang la thanbomlo. BJP along kedo asong japo atum Karbi Anglong arat akilu along advantage en nangne pu abang. Orunodoi amen pen rat aphan campaign nangne. Job card, ration card amen pen rat aphan campaign nangne. Ration card, job card, lake BJP avedet sitame, majok asorkar le vangta lake dovekpo lake, lake central scheme lake. Lapusi, lahai Orunodoi akiron pensi development pu chepaklang abang ke lake alang therak duk nangji pu abangsi neli kedam. Job card, ration card kiron pensi alang chependak development pu ke neli abang ke lake therak duk nangji pusi neli kedam nangkokpo. Athema ration card, job card, Orunodoi ma aphan kipi ke. Lake BPL atum aphansi pi, below poverty line. Lapen ahok alam, Karbi Anglong ke inglong arat ke 90% ke lake BPL angdengsi do. BPL pu kopilo, B pu ke below, kangdai nai, P pu kopilo, poverty keduk nai, L ke align lo, keduk pen keduk nai atum aphansi labangso ration card ke kipi. Tangte matha, 90% ke labangso ration card pensi kereng. Ante la development nangtheklo ma. Lasi ration card asang kepachu pen loksi arat aphan kechongphui abang ke tin Karbi Anglong atum o nangpo lake. Pirthe along pinthe along le ilitum. Bang chiklo alongsi ahem kechikim namlo. Ke advance di pirthe along. Di hala hui abang itum ke baden. Pini itum ardingklu pen autonomous state ma chepalong thekthelang. Kopi apot lake. Lasi Team Karbi Anglong aphan neli chunir kangtung abang ke, nangtum issue aputhak le campaign non, kopi seta Karbi Anglong kadure ma lahai aputhak kepapleng aphan nangtum campaign non, than non, nangtum kopisi development akimi aphan ma lahai than non. Seta ration card, job card, Orunodoi, lahai PMAY-G ahem kiron pen ke nangtum cheparok nangne. Labang ke therak dik nangji nangtum. Lalo, lasi neli pungtung lasi BJP aphan li as. Ini keduk nai thek lahelo de. La Orunodoi amen pen job card, ration card amen itum akhei akilu along advantage ke. Labang ning dukpik neli. Athema itum theklong ke di BJP along nangdunde pulote laso Orunodoi ke pekpik, pipe puta social media along viral dolo ke itum di. Sela ke therak neli alam lake. Bang anu kaprek ke thek sa theklong nai. Council pen CEM interaction program. PGR VGR alongle aputhak pherangke amei kangni pon. Lasonsi Arkoi niphai 17 arni khei dhorom chipupe pin pen Karbi tangte Karbi pu pen PGR lapen VGR alongle along aron re pen kedo keche kebe aso atum kedothip ajok chesong bom vangbom pen laso along penang an birta chetai along mephi kachekai lahai sitame doponlo. Lasi puthot khei dhorom song chipupe pin pen pherangke amei kephapon. Tangte angton pen alanglitum alamthe pen le arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Nanglitum ahin pen le nangpudun non de. Disik tanglo pulote he. Nangtum ahin pen le. Nangtum pini kudok sa nangtum bangso pherangke amei kangni lo. Kechengsi nelitum pini labangso ala Manja labang IB asai hem along jasemet pherangke amei kepha, mate labangso kepha pen nangtum nangchetong nangthek apot nangtum aphan akiru pajirlo. Si nelitum labangso pherangke amei kepha nangkok alamthe abang ke lapu helo, kedamtang apor pusitame Pini jasemet pet Karbi Anglong adangpi along hur kechodun alamthe mate ilitum akhei jokvan nangji, longri jokvan nangji pu labangso kemang pen ilitum kachesong bom. Nanglitum kadokave ta chinilo, labangke PGR, VGR alongle tharli serak nangji pu labangso kachesong iklo. Lasi labangso kachesong abang nelitum monsam ansi chesonglo, lapen sit-in demonstration nelitum democratically labangso atovar dam pen, mate labangso monsam pen kachesong, labangso penang an arni nelitum longkep sose ahavar along sitame dodam-etlo. Lasi puthot ilitum halabangso angthun abang kapangchengji aphan ilitum chesiklo, pi apotlo ma pulo tangte labangke pini ilitum longkep sose chesongdet pen aphi, procession damdet pen aphi sitame Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso katharli pon asai klem pon haidet mate ilitum Karbi arat aphan thangnat feedback abang pithekdet. Si puthot ilitum kachesong pon labangso ajai mek puson ilitum sik pon tanglo, lasi ilitum kachesik pon ateng labangso nangpachiniji masi ilitum jasemet pet abangke pherangke amei abangke pha. Lasi sit-in demonstration ilitum puthot Manja along abangke Arkoi 23 lapen 24 nini apharman dak do-ikpo. Phone thakthak si Thangthang kethom lapen phli arni abangke Dengaon along mate Den arong si ilitum labangso sit-in demonstration abang bipon ikpo. Lason thakthak si ilitum Jengkha along pusitame Thangthang niphai 11 lapen 12 abangke bipon ikpo. Yo lason ilitum abangke chesiklo lapen ilitum labangso longle phelang alam ke abangke lake ilitum aphan lam kimi kali, lason thakthak si pini ilitum a-Karbi Anglong along jasemet atok ano le pudam pusitame choklo. Seta non ilitum keprapjin pen abangke isi a-issue do ilitum along abangke labangke kopilo ma pini Diphu ahavar along le thot pusitame pini Karbi Teron hem along le sitame komane mumchai arideng mate mumchai atum cherai pidet lapuson do, lasi halabangso alongle kapajok damji aphan ilitum kadokave chingvai chingsai pen halabangso akengkam kachejor ponji aphan abangke ilitum Arkoi 29 arni halabangso itum ka-visit dam pen kachenglo, kahumri dam abang pedopo. Lapuson ilitum abangke pini ajak dengklui pen aphi kachesong akalong mate jasemet kengkam kachejor ponji aphan abangke chingvai pon tanglo. La-an verlo pini labangso amei kepha alamthe abangke. Lasi puthot ilitum labangso angthun along jasemet pet non malom kahuri sai alamthe aphuthak sitame neli thethe ni kapaningjeji aphan mate ning alam kapachethanji aphan kapachechoiji aphan abangke Rongphar Sangho aphan apor piponlo. Si jasemet pet ba pherangke don aphan ta kero parpikpiklo. The ilitum longkep plengtanglo yo, rat ameipi labangso PGR VGR alam ke jasemet ke la longle alam ke nangklangrok pen, laso pen ke rat ameipi kachesong ke along along dopiklo, pini rat ameipi Phelangpi along dolo, Karbi kachesong Diphu along padolo, lapen Karbi amei ta ha Phelangpi along padolo, sonsi lapen along along labangso nini apharman kedo sit-in demonstration kedo halabangso abang ta longkep plengtanglo ta. Hala longkep nangplengdet pen pini arni ta council pen thangnat keklem ta itum theklonglelang. Lapen keklemji kali si non mai kalili kalanglang si kapinchatap keklemtap lapen kamane kachesong atum aphan, mane aphan ingcham pu pen chenglok la pirthe kiputot dopiklo, lasi halahai abang ta iksi lasi halabangso keklem longkep kachesong angthun angthun chesongdet aphi ta keklem longle apotsi pi lethot ta non hejong alangli pinpur ponlo, ilitum non puthot konatsi kachesong ponji ma lapen ansose kachesong kapangdang ponji aphan abangke itum lapu rat pen kachingki than athe rat aphan kachesik mek pen kedoji aphan Manja Den arong lapen Jengkha along kedo asonthotsi kevangji lang arni tame rat pen kacheto lapen rat pen kachiniji aphan halaso pachini aphansi pini labangso pherangke amei abang phalo. Si labangso along non jasemet pet abangke Team Karbi Anglong atum mate council kachari atum, council kachari atum non anta eviction keklemdetji ke helopik alamlo. Non anta eviction keklemdetji ke helopik alamlo, non abang ta kalili kalanglang lang kapinchatap kethantap lapen kapakangtap lapen kachekoitap halason lok si itum theklong. Non abang eviction alam jongsi chethanlo pulo tangte High Power Committee lapen High Court alam si ngerong. Nangli eviction alam jongsi kachesong, eviction alam jongsi kapinpur, eviction alam jongsi kachingkilo pulote High Power Committee lapen High Court. Jasemet abang High Court alang alam alang alanglitum pulo sub judice pu. Pini Karbi Anglong along atumi tumi dik pen huri sai alam asi tin alam thelong ta sub judice chesong bor-iret ke bang methang jongjong ale aphan, komane pini keseng aphan, komane methang jongjong ale aphan, pini publicity stunt keklem aphan, rat pen kachepachini aphansi labangso chesong chot pu. Sub judice pu kopi aphansi itum kipu ma ke nelitum chinilo. Sitame halabangso sub judice pu puvoiphit pusitame, non ka hadak High Court along chakloklo, to bisar alam pini phelangpi PGR alam ke pini High Court along chakloklo, hadak case chedan bomlo. Tangte pini hala Uttar Borbil along haladak bang a-case ta chedande, alu ta kave pu alam ta kali, hadak Uttar Borbil along hadak VGR abang ke non Phuloni circle along angkang kepho along bang haladak ke pini klem me haladak. Tame pini Uttar Borbil along ke eviction keklemji ke helopik alam lo, hadak eviction notice on hadak non serve damdelang. Non dak a-circle pen non angdeng angdeng keklem thekdam longlelang. Haladak non Uttar Borbil along ke non ke bang Karbi atum ta Uttar Borbil hithi along dam haihe. Uttar Borbil along hadak kachedam kachevang sangrang. Halaso angbongsi ahut isi abang ke Dorsing Ronghang kehai abang ke hadak eviction klempo pusi alangli ningje tekang. Ta pini arni abang ke alangli methang jongjong ale kachepathelilo. Non abang ke alangli hadak foundation stone si mate hadak hem kekimji aphansi nujok kesomdam aphansi hadak kaprek kaprek a-scheme kapalidam aphansi alangli klem damthurong. Lason asakse dak PGR along ta itum son aphong aphong rat pen chingki chethanpiklo. Eviction non amat ke hem patong dakdak det abang ke non amat ke menmen ke joike kali pu lake nelitum ta chini. Tame ilitum ha Karbi kachesong pen avi aphi kibunang ke erset keprungset ta nelitum kipu abang ke eviction abang nanglitum klem un-e ako pen abang ke council pen kopima keklem un ason abang klem noi pusi nelitum pulo. Eviction klem tong thekthe ko council pen keklem un pulo tangte pini alanglitum tender call lo labang ke kuti pho ra lakh thomkep ra pho atangka labang ke biri kangkai piji pu. Biri kangkai pi apotlo pulo tangte labang ke government land lapen anparta PGR alongle pu council atum tini daksi eviction notice ta kipilo lapen biri kangkai, biri ta ingkaiji pusi alanglitum ta pulo. Tangte halaso apor along abang ke alanglitum declare-etlo labang ke illegal encroachers atum saisilo pulo tangte kopi pusi non ta voter list amen dobom nang alanglitum. Ingthan pedoi pusi itum kachesong lo ke. Hini abang ke jongsi illegal encroachers lo pulo tangte council pen keklem un ason abang ke alanglitum la beha bepar trading license abang ingthan pedoi pusi pulo ke ilitum. Kethom abang itum pulo haladak government scheme amukha abang ke allotment pipe danoi lapen anparta me haladak la sai kachotiki avar sai abang hadak pen pipe danoi pu alangsi alanglitum aphan pulo. Tame non anta halabangso council atum keklem non anta klem ponpedet. Hala keklem ponpedet pusi angdeng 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 chesong nangkoklo ta non abang ke hala council atum abang halaso abang kachidipji aphansi non abang ke klem tap klem phrulo, halasonsi theklong longlo, kachekoi choroi pen chenglo, kapincha tap pen chenglo, halaso angdeng abangsi non abang ke vang thurong lasi. Amutpi abang ke nelitum ahin pen lamthe kepon abang ke la non eviction klem tong thekthe ko la son thom son phli council pen ajakong kedo keklem un ason abang klem noi. Lapen anparta me Uttar Borbil along VGR along haladak ta klem noi. Pini lasi amo hetjong dak Diphu along Teron hem alongle along lasi Teron hem alongle haladak ta alongle khajana abang Karbi si chipivek. Alongle apatta angton Karbi che-otdong pusitame alongle abang ke kacherai abang ke komane a-Muslim mane amum chai si haladak kacherai. Lasi non abang haladak abang non council atum ko-ansi keklem nai ma klem un-edetlo. Council atum along aphong aphong lo kapajir ko-ansi kachingki than pali un-edetlo pini Sarthe Phangcho alongle son son ke Karbi Anglong don pharo ko-an non haladak kedo. Lasi halaso along abang ke adon tin along ta haladak abang ke konatsi longle phelang alam ke kedo ma ke rat atum nelitum along lam nangpale-ik noi. Nelitum nangthan-ik noi, komat abang pu jongsi lam lapuson longle kacherai bor-i, longle kithi alam kedo pulote nelitum nangthan-ik noi, un an abang nelitum cherap lapen haladak Teron hem alongle along abang ta nelitum kahumri dam mate halaso alongle abang ke puthot ahemphu aphan kapachelong thuloke aphan ba haladak isi angdeng abang dengdamji lapen hadak kerai dam avar sai abang nelitum ahin pensi hadak dam-ikpo. Lapen non malom halabangso kachipu seroi abang ke jasemet pet abang ke, oh, kalang lo lasi la eviction keklem nangji pu abang ke non High Court pen abang Supreme Court pen si standing order abang haladak pen kedo. Halason thotsi non lang nang pulo tangte council atum keklem kleji a-BDC apar tingloklo. Lapen anparta 1963 aningkan white paper on PGR VGR alanglitum pilo. White paper langoi nanglitum kipolo langle white paper theklonglo nelitum ta. Tapi hadak white paper along ta penang an alam kepaklang ai he latum kidip si pa-ong mana. Halason thotsi 1963 aningkan ta Phelangpi along eviction keklem tang halaso alam anta a-file anta council patuet. Halabangso file latum ingchap ai he, latum paklang ai he. Halason thotsi penang ason non abang ke eviction keklem kleji arokom ason kethai rong asonsi klem thurong lasi. Ilitum ke klem kle tik abang ke klempo pu pubom. Pini Hemprek kehang ta pini ningkan phokep throkkep Hemprek hangbomlo pu abang ningjebom ason dak son dak si pini PGR alam abang ta pini PGR alam abang ta klembomlo ke. Klempo ke pu non ningkan isi non Thangthang niphai ingkoilo pini ningkan isi plengpo. Apotsi non anta keklem klerek apot abang ke klembom, klempo ke pusi puchot non ke klem abang theklonglelang pusi kachesong abangke angdengpi abang chesong ponbompo, bang komane kopine abang hala ke nelitum abangke kipudam oji athai ke avelo, lake nelitum rat pen kopi abang chetonai abangke laso atengsi cheto ponbompo, lapu helo. Kedamtang arni BJP spokesperson atum pherangke amei kangni ahut pulo, nelitum aphan nangchuri jare, nanglitum labangso kachesong nanglitum kechuri ma dam. Ta, nangli pu-ik. Democratic adet along apot dak abangke, jasemet ke, healthy democracy do nangji pulo tangte ladak ke kaita, kapakengdun atum ke lake dovek nangpo lake. Opposition ke lake akenangsot lo pulo tangte non council kachari along kechokche alam anta jongsi rat atum lapen song atum lam ethe chepudun dop longle pulo tangte lake dictator a-ot pusi pu nangkokpo. Pu lapen, dictator a-ot, non theklongbomlo, jasemet, BJP a-spokesperson atum, jasemet Laichan Engleng lapen Silabor Bey kehai atum, alanglitum ke ha, atomo kangthum dam ke ha. Dongmipi Senar arong Sarthe Singnar ahem sining recho chethok chijor pon. Arkoi niphai 16 arni Nijang Karbi Anglong Dongmipi Senar arong Sarthe Singnar ahem sining recho chethok chijor pon. Hako pirthe keplang penta Karbi Honghari atum ke kethok kejor henlo ahokpet akardom kardilo. Lasi Sarthe Singnar sitame methang avophong charja ponsi pining anke kepangbong angthunlo. Labangso along kurusar ke Kong Kurusar Mohon Sing Teron, kacherapdun Kurusar Samsing Teron, Rupon Sing Teron, Dilip Teron, Chandra Sing Teron, Dilip Rongphar, Sarpo Ingti, Hemari Ingti lapen Borba, Borim Teron atum pen bangso asai pachun ponlo. Kurusar atum pen kethan pon ateng ke, se karkli pon, vomut vokan anta me-et mesen pusi than pon. Lapen labangso achojun along bisar kachepahemphu pon Sar Rajen Singnar rong asar pensi habe chepahemphu ponlo. Bisar keder kecho kejun anta mesen me-et pensi choponlo puta pachini pon. Labangso Karbi Honghari Amei Tiripi ahin pen bidi sarpo Sar Borsing Terang ta chetong tangte tirikam lapen ke kurusar atum ahamphang pen kaningje pon angton pen alamthe le arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini ladak Dongmipi Senar arong, mate Senar arong amekar, Rajen Senar arong, neli alo tirikam lo, sining recho kachardom, pini an ingdeng kethom lo, lasi kechengsi abang ke lalo je, Vophongpi mate ladak abang ke, vo-ang alo jo, lapen, adun thupi pon pulo, Longhong abang. Longhong ajo. Laso adung abang ke aro neli pi pon pulo, Saranathu. Saranathu pulo tangte dak abang ke, vopi si pi ponlo neli. Vopi pi vo-ang api si pi ponlo. Pen la vo-ang api pi along abang ke aro Longhong api ladak api pon pulo. Lasi aro adunthu abang aro pi ponthu, mane lake alam ke achaki chakor pusi abang kasa atum pu. Amaksi dak abang ke, Vek api lapen Longhong. Ijok dak abang ke Longhong abang ke alo si neli pi pon. Vek api. Lapen adunthu abang ke Pamphirto, mate lake Pamphirto pulo tangte labang ke isi alam lata chaki chakor lo. Arnam kethe aphan, kethan dam, kemum dam. Mate achaki chakor atum aphan anta la Arnam kethe along kacherapdun pring. Mate avur akrem, thengpi thengsu, mate than thili, la-an kaheno atum aphan ta labang halo, kethan dam dam abang lasi alangliphan abang ta nelitum ala, laso Arnam aphan abang ta nelitum ahin pen, vo api jon alo jon, lapen ladak abang vopi ipu ilitum pi ponlo. Lapen laso adung abang ke Birne. Birne pulote Arnam kethe along ke janon. Asitin Arnam ta lasi Arnam pharo ke puri athe abang ke lalo. Hadak abang ke nelitum pi ponlo, vo-ang alo. Vo-ang alo pi ponlo. Amaksi Dak abangke nelitum vanglo piponlo lasi dak. Pining abangke pangbong pon masi palar pon thak. Ladak abangsi nelitum abang Longhong abang daksi jon piponlo. Lasi hala arni. Arni along abangke ladak ke vunok pui jot. Lapen ketok avoi jot. Lasonsi nelitum pini piponlo lasi ladak ke pini Dongmepi Senar arong, mate Rajan Senar arong. Amekar neli methang mata Senar arong, Sarthe Senar, neli men, neli hem masi pini ke kardom kardilo, ke piyo. Pini lalo, neli methang avothong lo. Kechengsi ningkan 2000 ra ningkan 7 arnisi neli, aningkansi aphrang abang neli thok lo. Pada ke penang abangke ningkan 2000 ra ningkan 25 nangkelulo jo. La-an lo, lasi non abang apangbong lo. Dak abangke janon neli methang amat ke charjap un-edetlo. Lasi alanglitum nangthan he, kecheng ahut ta amen amun kado ta. Nelitum akurusar aphan ta sosar no, sosar mo ke. Lapen amen amun ta alanglitum nangthan dak, nangliphan kami neli methang amat ke charjap un-elang pusi neli methang si penang. Bomut Bhutan abangke kadokave ta theklong krong lo, lake neli le kachobai alam kalilo. La vo Phongpi abangke akan pale pra. Vo ang alo. La mesenlo, lapen sar avopi abang ta asapso mane, sar avopi abangke asapso mane chidipri. Ahok si tanda. Lalo, non kurusar pen chenglok, longri habe serkorte atum kethan ateng ke, jongjung ma jongjung abangke, iksi kejang lapen kopine keso kesik jiji, lason abang kena thanbom ke. Nangli kan kurusar atum le than. Sar ke, kechengsi ke, kachepate no abangke, Monsing Teron, lake kurusar, tadi lo, pen kacherap do abangke, Samsing Teron lo, lapen ke adun ke, Dilip Teron lo, lapen adun ke Dilip Rongphar lo, lapen ke Sarpo Ingti, Hemari Ingti, lapen ke Dilip abangke Sarpo Ingti. Neli men Rupon Sing Teron. Lasi la isi alam dolang dak pini Tujun along longri habe pen danglok, rong asar pen danglok, kadokave aphan kecho abi aphan dak do. Lalo rong asar ke Hemari Hanse, pen ke longri habe kong ke Rajan Sena, lapen ke Ronghang habe kethe ke Sikari Terang, lapen Dera habe kethe ke Dilip Teron, Rongkecho habe kethe ke Dilip Rongphar, pen ke habe riso ke lahelo Harsing Bey, Chandra Teron, riso ke lahelo Harsing Bey, Chandra Teron, pen ke Rajan Kathar ke longri asar lo. Lasi ladak pini kecho along longri nangchetongdun ke, methang longri pen longri throk. Kiling alongri lo, Habipi alongri lo, Umaha alongri lo, lapen ke Lumbajong. Lasi lahai kecho aphan, iya aphan lahai si chethak lo. Lasi dak nelitum rong sitame, nelitum aman chipi Riso Basa ke Khorsing Teron, lapen President ke Rupsing Rongpi, Secretary ke Sarsing Teron, lapen Deuri ke Bikhoi Kro, lapen service atum handan kuman teng tuko, Rudin Ro Kathar masi man teng tuko, lapen kum along chongdar dun dun thongdar dun dun bang ini, Babu Sena pen Babu Pura, lapen ke Riso Basa, aman da chipi phone lasi ini. Dak aphu akeng, aphu kave, ke dak nangyan dak sedo alo. Lasi kecho abi aphan dak pini, kecho abi, longri habe atum kethan si pulo, pen ke, kiti ke kon. Ke la, nanglitum along la kurusar kacherap dun atum an ke achor isi lo kuma, mate kaprek kaprek lo. Achor isi lo. La non kacherap dun tang ta achor isi. Kadokave atum, don 16, don 16, don 16 ke nelitum achor atum aphan itum pharo pho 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 chirundun. Lasi pharo pho pho chirundun chelangpet pute 8000. La 8000 ke ahem ko masi ko alang itum na ka khorja ning hang.